Нӕ республикӕйы горӕттӕ бацархайдзысты ӕнцонвадат цардархайды уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркасты. Ахсджиаг проект куыд ӕххӕстгонд цӕудзӕн, уый тыххӕй ныхас кодтой сӕрмагонд ӕмбырды. Амыдта йӕ нӕ республикӕйы хицауады сӕрдары хӕдивӕг Фадзайты Ӕхсарбег. Ӕркасты бацархайынмӕ цӕттӕ сты Дигора, Беслӕн, Алагир, Ӕрыдон ӕмӕ Мӕздӕг. Проекттӕ рагагъоммӕ ӕхсӕнады размӕ рахастой. Цӕрджытӕ сӕхӕдӕг сбӕрӕг кодтой, банывыл кӕнын сӕ цавӕр бынӕттӕ фӕнды, уыдон. Зӕгъӕм, Беслӕн ӕмӕ Мӕздӕджы равзӕрстой Уӕлахизы номыл парк, Ӕрыдоны та Фӕскомцӕдисонты номыл парк, Алагиры сӕйраг сквер, Дигорайы горӕты парк. Ӕркасты уавӕртӕм гӕсгӕ уӕлахиздзаутӕн ӕхца рахай кӕндзысты федералон бюджеты фӕрӕзтӕй. Уӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ахӕм ӕппӕтуӕрӕсеон ӕркаст сарӕзтой нӕ бӕстӕйы президент Владимир Путины бадзырдмӕ гӕсгӕ. Фыццаг хатт ацы 2008 азы. Ӕркасты сӕйраг нысан у горӕтты цӕрджыты уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, уыимӕ ма лӕггӕдты хӕрзхъӕддзинад дӕр.